Wariga punika pangrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Sangkara, nunas wara nugrahan Ida, sumangdane prasida raris kautaman iraga i manusa, nyangkepin bakti majeng ring Ida Sang Hyang Sangkara malarapan antuk ngupapira wana, ngupapira alas. Nika mawinan yening ring Suter puniki napi malih kerajinan kayu akeh saniki. Jadi mereka menanam kayu yang cepat tumbuh, ditebang, lalu kemudian digunakan sebagai alat keterampilan atau kemudian piranti-piranti tiosan. Dengan catatan, yang ditebang adalah apa yang mereka tanam. Jangan sampai yang ditebang itu adalah apa yang pemerintah tanam. Nah, jadi pemerintahé nanem-nanem, jadi masyarakat Suter ngebah-ngebah naten. Nah, nika patut titenin. Tapi mawinan duaning apanikang sarwa prani ngaraning prana, kenten baosé. Ring sajeroning prani, mereka semua yang tumbuh, baik itu hewan maupun tumbuhan, maka itu semua akan menghasilkan prana. Prana itu adalah energi hidup. Nah, energi hidup ini ada di dekat Desa Suter yang namanya Alas Suter, maka niki akan memberikan vibrasi yang luar biasa bagi masyarakat, karena kemudian sarwa mula, sarwa tumuwuh, patut raris kelestariang. Nika mawinan anak-anak kita sekali waktu diajak ke hutan, melihat hutan, merasakan hutan. Apa yang perlu mereka lakukan? Contoh misalnya, kadi mangkine driki wenten taru-taru yang khusus. Yen kemarin anak-anak sampun menyebarkan bahan obat walaupun sedikit, wenten napi, jahe merah, wenten temu-temuan, walaupun sedikit, nika dikembangkan karena vibrasi dari Alas Suter puniki, wana kertihe puniki, pacang prasida raris memberikan kehidupan yang baik kepada semua tumbuhan obat yang ada di lingkungan Suter. Duaning kawentenan alas, kawentenan taru, prasida kalimbakang sangkaning raga eling. Nika mawinan yen kadi mangkine minab sampine driki ring Suter pasti mokoh-mokoh. Nak mara tiang di Tegale nika sampean Padang Gajah, wenten akeh nika. Tapi elingang, tandurin, upapira, kalimbakang. Sampunang terus ngarit, lonto sing taen raga miara, apalagi kalau di musim panas. Hati-hatilah untuk menyalakan api, pang ten enti-entiane puun. Kadi asapunika. Nah, Ida Dane sareng sami, parindikan pamargin wana kertih, paiketang raris ring napi wasta Tumpek Wariga, sujatinnyane raga liu mlajah uli enti-entian. Contoh niki, ini paling sederhana. Enti-entian punika tidak punya daya untuk berbicara. Jadi enti-entian punika hanya menerima apapun, apapun. Jadi tektek nggih, bakar ja nggih. Bahkan kalau kita belajar dari salah satu pohon, misalnya punyan biu, jero bendesa, krama sareng sami, punyan biu, sekonden biune mabuah, pantang dia untuk mati. Jadi begitu dia belum berbuah, kita potong misalnya, tapi sampunang kayang bungkilne. Yang kayang bungkilne lah satu. Potong dia, maka akan ada daya tumbuh untuk sampai dia bisa tumbuh lagi. Potong lagi, lagi dia tumbuh. Artinya apa? Wahai manusia, jangan kau matikan aku sekarang. Berikan aku berbuah, berikan aku berbunga dulu. Begitu bunganya ada, silakan dipakai sayuran, pusuh. Begitu buahnya ada, silakan anggen banten. Yen ba suud to, da ja oraina. Tiang kal mati padidi. Jadi, dari pisang saja kita sudah bisa memahami filsafat yang luar biasa. Wenten malih taru. Kayu ané ageng-ageng niki. Kayu itu adalah petapa-petapa. Coba aja raga wénten tukad riki. Di samping tukadé wénten pun kayu gedé-gedé. Kudang 100 tiban lebih ia matapa ditu. Dia menjadi saksi bisu tentang apa yang terjadi di alam suter niki. Makané yén kadi mangkiné hati-hati untuk menebang pohon besar. Mudah-mudahan driki ring suter ten wénten. Wénten taru sané ageng pinaka cihna peteluan agung. Ada kayu gedé, misalnya kayu napi wastané, kayu bingin. Dadi cihna atau menjadi, napi wastané, simbol peteluan agung, biasanya di peteluané wénten. Di pempatané wénten. Nah, niki mangkin mudah-mudahan di suter ten wénten niki, mangkin justru di pertigaan perempatan itu dipotong-potong, dirobohkan. Padahal nika cihna, dia adalah saksi bisu. Dia adalah tempat makhluk-makhluk gaib pang sing mengganggu iraga, ditu ia pagelanting. Di bangsing punyan binginé di pempatan agung, peteluan agung, ditu ia pagelanting makhluk-makhluk gaib. Ané ondén maan tongos. Jani to bakat potong, ya terpaksa makhluk-makhluk gaibé macelep ka umah-umah. Bekadaan terpaksa itu macelep ka umah, apa dadiné? Membuat persoalanlah di dalam rumah. Nika mawinan anak sané ngaryanin paumahan di samping pempatan agung, di samping peteluan agung, ila-ila dahat. Nika mawinan patut ngelinggihang pelinggih Indra Belaka. Apang kéngkén, apang sing ia kena gangguan. Nah, mangkin yén jero bendésa misal niki jeg to potong, to sebenarnya ngilangang rumah untuk makhluk gaib, maka tidak jarang kemudian dia akan ke rumah-rumah untuk menjadi makhluk yang gaib dan mengganggu. Nah, nika mudah-mudahan driki ten wénten. Yén kadi dumun, semua pohon-pohon, semua yang menjadi bagian dari, napi wastané, kayu, itu semua dipertahankan. Jadi karena di pertigaan pempatan agung ada pohon besar, maka di sanalah dia itu berstana, makhluk-makhluk gaib. Nika sampunang dados icalang. Karena dengan adanya pohon itu, satu, secara sekala dadi anggon simbol. Oh, ditu alih di pempatané. Nganggét don bingin di pempatané. Dengan dana. Nah, mangkin yén to ilangang, pastika sampun niki jagi pacang wénten persoalan. Sané kaping selanturnyané, wénten taru-taru ageng sané anggon upakara. Wénten taru majagau. Wénten taru cendana, yén minabang driki ring suter cocok cendana, tapi kecilan gedé. Yén majagau jeg cocok san niki, niki rerehang bibit mrika ke Dinas Pertanian, napi Dinas Kehutanan, rerehang bibit majagau tandur, duaning nika kal anggén raga yadnya. Asep menyan majagau, cendana nuur déwané, yén sing ada kedusan majagau, sing ada kedusan cendana, kocap ten mrasidang iraga mendakin Ida Betara. Niki pamekas semeton titiang sareng sami ring sira ja sané mirengang puniki bebaos titiang ring Bali TV, napi luir sarana-sarana yadnya sané sampun kawéntenang ring sajeroning wana kertih puniki, ngwéntenang wana kertih, iraga patut ngupapira entik-entikan sané mawiguna kaanggén yadnya. Silih sinunggilnyané nika menyan, majagau, cendana, ampun kénten, sané tiosan sané kaanggén ritatkala iraga ngamargiang yadnya. Lianan ring punika, Ida dané sareng sami, alas utawi pertiwi puniki wantah pinaka angga sariran iraga. Kéngkén ja iraga nyakitin pertiwi, maka kéto masih penyakité di awaké. Contoh niki, sampunang doh-doh. Wénten iraga ngutang sampah sembarangan. Berarti kita mengotori sungai. Sungai dalam buana alit itu adalah aliran darah. Maka penyakitnya pasti banyak saluran darah tersumbat. Ampun kénten hipertensi. Niki nini soroh-soroh getih niki. Itu satu. Ané nomor kalih, yén iraga bes, nah, niki misalnya ngebor pertiwi, maka banyak nanti persoalan penyakit manusia yang bersifat kardiovaskular. Penyakit-penyakit soroh tumor, penyakit soroh kanker. Napi mawinan? Karena kita menyakiti pertiwi. Nika raris mawinan pertiwi puniki pinaka angga sariran iraga, kéngkén ja iraga miara déwék. Kéto sepatutné iraga miara kawéntenan pertiwi puniki, utawi alas wana. Nggih. Nah, selanturnyané ida dané sareng sami sané nomor 3 inggih punika Danu Kertih. Danu Kertih yéning paiketang titiang ring paukon, wénten tumpek sané nomor 3 inggih punika tumpek Kuningan. Wénten nak maosang Kuningané nak mapaiketan sareng Galungan, nggih, sakémaon yéning pah-pahan tumpek puniki sujatiné Kuningan punika wantah tumpek punika. Yéning rerehang raris baosé ring sajeroning Sri Jaya Kesunu, wénten pamargi ring api wastané ring Lontar Sundarigama, pastika sampun mapaiketan, duaning dungulan pakecogné pasti ka Kuningan. Karena pok nika, nika raris mawénten édan, dados édan. Kuningan punika sujatinnyané wantah pinaka hari suci pemujaan kepada Déwa Mahadewa memohon kemakmuran. Nika mawinan titiang maiketang indik tumpek Kuningan puniki sareng Danu Kerti, napi mawinan, duaning dija ja wénten pakecritan yéh danuné becik. Irika wénten tetandurané becik, irika wénten kemakmurannya itu sempurna. Nika mawinan ida dané sareng sami nriki sampun ring wewidangan Désa Adat Suter, yéning ngalih sarana-sarana upakara ané singit-singit, ané kéweh-kéweh ngalih, pasti wénten nriki. Contoh misalnya kelawasan, pati kalah, pati urip, kayu tulak, kayu sisih, nah, itu kan biasa nika. Napi wastané, taru-taru, paku-pakuan, paku wata, paku lindung, paku jéjéng, paku kedis, pasti wénten di alas niki. Napi mawinan? Duaning pakecritan danu. Hanya ketika ada aliran air-air suci, air-air yang berasal dari danau, maka di sana ada kemakmuran. Alamnya itu diberikan keutamaan. Nika raris mawinan Tumpek Kuningan puniki sebagai simbol kemakmuran. Sing ja iraga makmur ulian mobil, ulian motor, sakémaon iraga makmur ulian isin gumi. Nika mawinan pada saat Tumpek Kuningan puniki mempersembahkan bebantenan majeng ring Ida Betara Mahadewa, juga kita melibatkan seluruh isi alam. Nika mawinan saluiring bebantenan pastika sampun wénten mawoh-wohan, dedaunan, bunga, air. Nika pastika sampun ulian ngrereh di alam nika. Ten wénten, kecuali mangkin wénten nak mayadnya nganggén gambar, ya minab nika bisa di-print out. Jadi gambar canang daksina, kemudian itu di-print, itu di persembahan, yén dadi gitu, yén nyidang durusang, sakémaon ngidi olas di Suter dosan gitu. Napi mawinan? Duaning alam ini dijaga dengan yadnya, alam ini dipelihara dengan ritual, maka alam ini harus dilakukan, diruat juga dengan ritual. Nika mawinan patut niki ring Suter indik Danu Kerti, maka kemakmuran itu ada di sini, becikang miara nika. Sané kapatutang raris, karena danu kesuburan dan kemakmuran, maka daging danu punika nguripang urip. Kapertama, danau yang paling besar kan Danau Batur. Wusan Danau Batur, wau raris wénten Danau Beratan. Nyenik-nyenikang raris Danau Buyan. Nyenik-nyenikang raris paling cenik nika Danau Tamblingan. Pakecritan yéh sané kapertama utama gedé, wantah wénten niriki ring Danau Batur. Ini yang harus dipelihara oleh semeton niriki ring Suter, duaning niki sané paling nampek. Nah, bénjang pungkur wénten raris kraman iraga ané wénten di dataran rendah, patut mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Suter, bahwa masyarakat Suter sudah memelihara, maka ucapan terima kasih itu berupa apa? Berupa kemurahan, berupa kesederhanaan, berupa persahabatan, nika raris wénten barter antara isin gunung ajak isin segara. Risampuné iraga ngamargiang raris mengucapkan terima kasih atas segala kesuburan, nika raris wénten ring Tumpek Kuningan nganggén iraga endongan. Baktiné, bantené wénten endongan. Isinné semua pala bungkah, pala gantung. Wénten nganggén tamiang, perisai. Bagaimana kita bisa selamat dan baik kalau kita belum makmur? Maka perisai itu adalah simbol. Kemudian wénten kolem yang berbentuk keris, tombak, keris, ampun kénten, perisai untuk menjaga diri. Jadi jangan sampai simbol-simbol nika kita buat, tetapi danuné bakat sing piara. Niki nak kita sering mayadnya, yang penting yadnya pragat dianggap sudah selesai. Padahal yadnya itu harus dimunculkan dengan perilaku nyata, yaitu berupa perilaku-perilaku menjaga, memelihara, dan mengembangkan. Nika raris isi dari persembahan kita pada saat Tumpek Kuningan itu adalah isinya semua memuat tentang kemakmuran, rasa syukur atas segala anugerah. Misi nasi kuning, misi sarwaning, apa, isi segara gunung, saur ngajak kacang. Itu sebagai simbol kemakmuran. Jadi jangan sampai kita memuja beliau, mengucapkan terima kasih atas kemakmuran, tetapi danau kita tidak pelihara. Danau selalu sekarang ada persoalan tentang, tapi pada pendangkalan. Nah, jadi niki yang perlu dipelihara. Bahwa kemudian kita memerlukan danau untuk ritual, isi danau untuk kemakmuran, maka kita juga harus pelihara danau itu sebagai bentuk kita menguatkan agama kita itu bukan hanya teori, tetapi agama juga harus ada perilaku. Selanturnya nih, dané sareng sami, niki sané kaping pat inggih punika jagat kertih. Jagat kertih puniki kautaman guminé puniki sebagai penyangga kehidupan manusia itu selalu dipelihara. Nika raris mawinan titiang maiketang jagat kertih puniki sareng Tumpek Krulut. Yén Tumpek Krulut pastika ampun iraga mabakti nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Sang Iswara sebagai penguasa dari suara. Jadi suara menuju Iswara. Nika mawinan gong iraga kapuja, dimohonkan taksunya pada saat itu. Sakémaon tetujonnyané wantah kawéntenan Tumpek Krulut, nah, itu adalah mengutamakan tentang keharmonisan. Jadi keharmonisan antara bagaimana manusia sesama manusia harmonis. Manusia dengan alam harmonis. Manusia dengan lingkungannya harmonis. Manusia dengan danau segaranya harmonis. Manusia dengan sumber-sumber airnya harmonis. Sehingga kemudian keharmonisan ini akan memunculkan kebaikan pada alam yang kemudian disebut dengan jagat kertih. Nika mawinan Tumpek Krulut puniki yéning imbayang mangkin wénten ngupacarain gong. Yén gong kendang duén mamunyi abesik, ten luung. Gangsa duén mamunyi abesik, ten masih luung. Trompong duén mamunyi abesik, ten luung. Tetapi kalau dia bersuara bersamaan dengan irama yang tertentu, berubah dia menjadi baleganjur, membangunkan semangat. Berubah menjadi semara pegulingan, mengaktifkan birahi. Nah, nika mawinan semara di pegulingan. Mengaktifkan birahi itu biasanya mén anak mara usan nganten, bang semara pegulingan. Sehingga untuk apa? Untuk menemukan sukla dan swanitanya, bisa memunculkan hal yang baik. Wénten tos anak mamargi ka sétra, nganggén ya baleganjur, anak mategen tuh. Tapi mangkin nak buah ada nganggon roda mangkin. Nah, nganggon roda gidig, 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 apa perlu tuh baleganjur apa itu? Nah, nika patut kayunin. Baleganjur itu membangkitkan energi semangat. Bahwa kemudian di atas wadah nika wénten napi wastané gender, itu adalah kelengutan. Itu adalah pemberi jalan suara untuk memberikan jalan pada mendiang untuk mencari jalan pembebasan. Wénten raris kemudian gong luang, anggén raga Nilapati. Wénten gong gambang, anggén raga. Jadi semua suara-suara itu adalah suara hasil dari keharmonisan satu alat musik dengan alat musik lain.